Hola amigos, el bruxismo es el hábito de rozar los dientes de arriba con los de abajo y producir un chirrido. Este hábito suele ocurrir por la noche. Los síntomas, además del rechinido, son dolor de cabeza, dificultad para abrir la boca, desgaste de la articulación entre la mandíbula y el cráneo y dolor del músculo de la mandíbula. También desgaste de los dientes. Las causas principales son el nerviosismo, el estrés, la desalivación de los dientes superiores e inferiores o producido por un parásito. Lo primero que debemos hacer es relajarnos, acostumbrarnos a tener los labios cerrados pero los dientes separados, aplicar calor sobre las mandíbulas tantas veces como se pueda, tomar baños calientes en la bañera, desterrar de su dieta la cafeína y los hidratos de carbono, cansar a la mandíbula por la noche masticando una manzana o una zanahoria cruda y usar un protector bucal de venta en tiendas de deportes. Se moja el protector en agua caliente, se coloca dentro de la boca y se muerde hasta que se acomode adecuadamente. Si su problema dura mucho tiempo y el protector bucal le funciona, puede consultar con su odontólogo para que le proporcione uno a su medida y de mejor calidad. Gracias por ver mis vídeos, espero que te gusten. Si es así, pincha en me gusta, suscríbete y hasta la próxima.